Baik, kita boleh mulakan Suratus Sajdah. Mulai daripada ayat 16. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita teruskan. Tatajafa. Telah ia terangkat. Telah ia terangkat. Tak ada telah ya, ia saja. Ia terangkat saja ni. Mudhari. Ia terangkat. Junubuhum oleh rusuk-rusuk mereka. Anil madoji dari tempat pembaringan. Dari tempat-tempat pembaringan. Yad'una, mereka menyeru. Ayat 16 ya, ayat 16. Mereka menyeru Rabbahum akan Tuhan mereka. Khaufan, keadaan takut. Wa tama'an, dan harap. Wa mimma, dan daripada apa yang razaqnahum, telah kami rezekikan akan mereka. Yunfikun, mereka belanjakan. Ayat 17. Fala ta'lamu, maka tidak ia mengetahui. Maka tidak ia mengetahui nafsun, oleh satu diri. Ma, apa yang ukhfiya, telah disembunyikan ia. Telah disembunyikan ia. Min, daripada. Qurrata, penyejuk. Ayun, mata. Jazaan, sebagai balasan. Bima, dengan apa yang. Kanu, adalah mereka. Ya'malun, mereka kerjakan. Ayat yang ke-18. Afaman, maka apakah sama orang yang. Afaman, maka apakah sama orang yang. Penjelasan ya. Afaman ni kita terjemahkan fa dulu. Fa kemudian a. Jadi fa tu maka atau apakah. Kemudian sama bracket orang yang. Kemudian orang yang. Ya. Kenapa kita terjemah ada perkataan sama? Kalau ayat tu di tengah-tengah ada perkataan kaman. Kaman, ka tu. Kaf tu sebagai menunjukkan perbandingan. Kaman tu mana seperti orang yang. Jadi, maka apakah sama orang yang? Macam tu. Kaman seperti orang yang. Macam tu. Ya. Baik, sambung. Kana adalah ia.
mukminan yang beriman. Kaman seperti orang yang kana adalah ia fasikon yang fasik. La yastawun tidak mereka sama. Ayat 19. Amma adapun alladzina orang-orang yang amanu telah beriman mereka wa amilu dan telah mengerjakan mereka as-solihati akan amal-amal soleh. Falahum maka bagi mereka jannatul ma'wa kebun-kebun syurga al-ma'wa tempat kembali. Kebun-kebun syurga al-ma'wa tempat kembali. Nuzulan sebagai pemberian. Bima dengan apa yang kanu adalah mereka ya'malun mereka kerjakan. Ayat 20. Wa amma dan adapun allazina orang-orang yang fasaku telah fasik mereka. Fama'wahum maka tempat kembali mereka tadi jannatul ma'wa. Ma'wa tempat kembali. Ini fama'wa maka tempat kembali mereka. Ya. An-nar ialah neraka. Kullama tiap-tiap kali aradu telah berkendak mereka bahawa yahruju mereka keluar minha daripadanya mu'idu telah dikembalikan mereka dia ke dalamnya. Waqila dan telah dikatakan ia lahum kepada mereka zuku rasakanlah olehmu azab benar akan azab neraka. Allazi yang kuntum adalah kamu bihi dengannya
tukazibun, kamu dustakan. Baik, saya masuk mula daripada ayat 16. Tatajafa junubuhum, ia terangkat, atau bahasa lain renggang. Ya. Di sini bagaimana terangkat, renggang. Ia terangkat junubuhum oleh rusuk-rusuk mereka anil madaji, daripada tempat-tempat pembaringan. Ayat ini nak membahasakan, ya, kita tinggalkan tempat tidur kita. Mana kita terangkat tu, kita tinggalkan tempat tidur kita, atau ya, kita berenggang daripada tempat tidur kita. Untuk apa sebenarnya? Untuk kita solat qiyamul lail, solat malam. Ya, itu tujuannya. Itu yang dimaksudkan. Ya, renggang rusuk-rusuk mereka dari tempat-tempat baring mereka. Maknanya bangun waktu malam untuk solat tahajud. Yada'una rabbahum, mereka menyeru akan Tuhan mereka, khaufan, keadaan takut, wa tama'an, dan harap. Ini saya nak terangkan, ya, dan nak berikan pahaman supaya jangan terkeliru. Ya, bila dengar, ya, orang-orang mengatakan atas ceramah-ceramah yang kita dengar tu, ya, kadang ya kita rasa macam mengelirukan. Contohnya apa? Contohnya kalau kita nak beribadat, jangan kita nak minta syurga, jangan kita nak harap syurga. Kita punya ibadat tak ikhlas. Tak ikhlas. Mereka katakan macam tu. Ya, jadi kalau kita nak beribadat tu, ya, kita lakukanlah ibadat kerana Allah, bukan nak mengharapkan syurga Allah. Jadi bila kita dengar ceramah macam ini, ya, seolah-olah satu kesalahan kalau kita mengharapkan syurga Allah. Jadi, ya, saya nak memberi keterangan atau pahaman supaya kita jangan keliru. Apa makna khaufan? Apa makna tama'an? Ya, khaufan ni makna kita takut akan azab Allah. Tama'an makna kita mengharapkan syurga Allah. Itu makna tama'an di situ. Jadi tak salah kalau kita beribadat, memang kita nak mengharapkan supaya kita dapat masuk syurga Allah. Dan dalam satu hadis Nabi pun menerangkan, kalau kau nak masuk surga, kalau kau nak minta surga, mintalah surga Firdaus. Boleh kita minta, ya, surga Firdaus. Ya. Ada satu doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya. Ya. Wahai Allah, sesungguhnya kami mohon kepadamu syurga dan redomu. Redomu dan surga. Ridhaka wal jannah. Redomu dan surga. Kenapa boleh? Minta redha dan minta surga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan aku berlindung denganmu daripada kemurkaanmu dan neraka. Itu maknanya kita takut. Takut kemurkaan Allah, takut neraka Allah. Ya, di sini tama'an harap reda Allah, harap surga Allah. Jadi tak salah. Yang salah apa? Solat kerana riya, tunjuk-tunjuk ke orang. Ya, nak beramal semua nak tunjuk-tunjuk supaya orang tahu. Ya. Nak solat pun nak tunjuk-tunjuk pada orang supaya kita ahli solat. Nak bersedekah pun tunjuk-tunjuk ke orang supaya orang nampak sedekah kita. Ya, jadi semua ini yang dikatakan syirik asghar, syirik kecil. Itu yang tak boleh. Ya, kalau kita beribadat, kita mengharapkan untuk dapatkan surga Allah,
Ya, itu tak salah, itu memang dituntut. Inilah bahasanya. Yada'una, mereka menyeru. Menyeru ni boleh dikatakan sebagai kita beribadat kepada Tuhan mereka, khaufan, keadaan takut dan harap. Takut azab Allah, harap rahmat Allah. Syurga maknanya. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan daripada apa yang telah kami rezekikan akan mereka belanjakan, dan mereka menginfakkan harta yang Allah berikan. Mana tak kedekut, tak bakhil. Dia jadi orang yang pemurah untuk bersedekah. Nampak tak di sini? Ya. Dia punya tafsirannya. Kadang orang faham, oh tak ikhlas kita punya ibadat kalau kita beribadat minta syurga. Kita pun dah keliru dah. Ingatkan ayat ni balik yang saya terangkan. Ya. Supaya kita faham maksudnya. Ya. Kita mengharapkan surga Allah bukan dikatakan tak ikhlas. Itu ikhlas namanya. Yang Allah tuntut, yang Allah suruh. Kita mengharapkannya. Ya. Yang tak ikhlas apa? Kita riak, tunjuk-tunjuk. Itu kan nama tak ikhlas. Itu kena ambil pahaman betul-betul tentang ayat ini. Ya. Baik, sambung lagi. Fala ta'lamu nafsun ma'ufiya lahum min qurrati a'yun. Maka tidak ia mengetahui oleh satu diri apa yang telah disembunyikan ia bagi mereka min qurrati ayun, daripada penyejuk mata. Ya. Jadi satu diri tidak mengetahui nikmat-nikmat yang akan mereka kecapi nanti, iaitu nikmat-nikmat yang jadi penyejuk mata, iaitu mana? Syurga. Ya. Itulah jaza'am bima kanu ya'malun. Balasan, sebagai balasan dengan apa yang mereka kerjakan. Apa yang mereka telah amalkan di dunia, ibadatnya mereka lakukan, ikhlas kerana Allah. Semua itulah yang akan mereka kecapi nikmat itu. Yang selama ini mereka tak pernah menikmati nikmat seindah dalam jannah, dalam syurga. Baik, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Maka apakah sama orang yang adalah ia yang beriman seperti orang yang adalah ia fasik, yang fasik. Tadi saya terangkan terjemahan afaman ni, kalau tak ada kaman, terjemahkan dia, maka apakah orang yang, kalau tak ada kaman. Tapi kalau ada kaman, tambah dengan perkataan sama. Maka apakah sama orang yang? Karena adalah ia mukminan yang beriman, kaman. Itu nampak? Kaman seperti orang yang adalah ia fasikon, yang fasik. Ini namanya ayat perbandingan. Sama tak orang mukmin dengan orang fasik? Bahasa kita macam itu. Sama tak orang mukmin dengan orang fasik? Jawabnya la yastawun. Tidak mereka sama. Itu jawapannya. Tidak mereka sama. Kemudian tafsirannya, amal ladzina amanu, adapun orang-orang yang telah beriman mereka, wa amilus solihati, dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Falahum jannatul ma'wa, maka bagi mereka adalah kebun-kebun surga tempat kembalinya. Nuzulan, sebagai pemberian, bima kanu ya'malun, dengan apa yang adalah mereka kerjakan. Jadi tafsirannya kepada yang beriman dan beramal soleh, mereka akan duduk di syurga. Di syurga itu adalah satu pemberian daripada Allah, pemberian daripada Allah. Jadi di syurga itu satu pemberian yang mereka akan kecapi nanti di syurga. Ini tafsiran orang yang beriman. Baik, ayat yang ke-20. Sebaliknya pula, orang yang fasik tadi, sama tak orang beriman dengan orang fasik? Jadi orang yang fasik, wa ammal ladzina fasaku, dan adapun orang-orang yang telah fasik mereka, fama'wahumun nar,
maka bagi mereka ialah neraka. Jadi jelas, orang yang fasik tempat kembalinya nanti di neraka. Ya. Fasik ini, ya, mengikut Arab punya pengertian, yahruju anit ta'ah, keluar dari ketaatan. Itu makna fasik. Ya. Bukan istilah orang kampung, kalau tak pakai songkok, fasik. Ya. Dulu orang-orang kampung kita ni, kalau tak pakai songkok hitam, ya, dia anggap fasik tu. Ya, sebab itu orang kita dulu banyak semua pakai songkok. Sebab ada yang menghukumkan kalau tak pakai songkok, fasik. Ya. Ada zaman tu, orang-orang tu kita, semua pakai songkok. Songkok hitam tu. Kemana-mana pergi, mesti tak tinggal songkok hitam tu. Ya. Jadi mereka dapat hukum kalau tak pakai fasik. Jadi bukan itu, ya. Yang dimaksudkan fasik di sini keluar dari ketaatan. Patutnya, ya, macam contohnya, ya, solat adalah perintah, puasa adalah perintah. Tapi mereka tidak mau mengerjakan solat dan mereka tidak mengerjakan puasa. Itu fasik. Jadi orang fasik ni tempatnya besok di neraka. Kullama aradu an yahruju minha, tiap-tiap kali telah berkendak mereka bahawa mereka keluar daripadanya, mereka nak keluar, meronta-ronta nak keluar daripada neraka. U'idu fiha, telah dikembalikan mereka ke dalamnya, dicampakkan balik ke neraka. Wa qila lahum, dan telah dikatakan ia lahum kepada mereka, zuku, rasakanlah olehmu azaban nar, akan azab neraka allazi kuntum bihi tukazibun, yang adalah kamu dengannya kamu dustakan. Dulu di dunia, ya, macam percaya tak percaya. Macam tu. Ya, tak yakin dengan azab neraka ini. Sekarang, ya, kata Allah Ta'ala, rasakanlah azab neraka yang kamu dulu, ya, dustakan, tak percaya. Ya. Okey, kita sambung lagi ayat yang ke-21, ya. Walanuziqannahum, dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka. Dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka. Lam tu kita terjemahkan sungguh, ya, sebab depannya fi'il mudhari' muakkad. Macam mana nak kenal fi'il mudhari' muakkad? Ada nun sabdu, nuzi, konna, itu, ya. Jadi maknanya lam tu sungguh. Fi'il mudhari' ni kena kuatkan sebab jadi muakkad, kuat. Jadi kami mesti, tambah mesti. Sungguh dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka. Ya, minal azab, daripada azab, al-adna, yang paling dekat. Dalam braket dunia. Dunal azab, selain azab, al-akbar, yang lebih besar. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yarji'un, mereka kembali. Baik, ya, saya masuk semula. Walanuziqannahum minal azabil adna, dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka daripada azab yang lebih hampir atau lebih dekat, iaitu dunia. Dunal azab al-akbar, selain azab yang lebih besar. Azab yang lebih besar itu ialah azab akhirat. La'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali. Ya. Apa maksudnya? Maksudnya azab dunia ni, ya, selain daripada
Ya, kadang peperangan, kadang ditawan, jadi tawanan, terkadang masa kemarau, terkadang ya, sakit, ya, sama ada sakit itu secara merata atau disebut wabak, ataupun sakit itu secara sendirian. Jadi sebenarnya, ya, perkara-perkara yang dikatakan azab dunia ni, ya, dia memberikan satu keinsafan kepada seseorang. Ya. Terkadang seseorang yang terlampau leka dengan dunia, lupa akhirat, tapi bila Allah Ta'ala timpakan sakit kepadanya, pada masa itu ya, dia sungguh-sungguh menyesal atas perbuatannya kerana lupakan Allah, ya, kejar dunia sangat, ya, akhirnya ya, makan tak boleh, ya, minum pun dah tak lalu, ya, dan berbagai-bagai penyakit yang dialami seluruh badan. Ya. Pada masa itu sebenarnya, ya, dapat mengingatkan seseorang kembali kepada Allah. Dirasakan ini baru azab dunia, macam ni kalau azab akhirat lagilah besar. Itu dikatakan la'allahum yarji'un. Mudah-mudahan mereka kembali. Berapa banyak orang yang kembali beriman semula. Kerana apa? Allah berikan ya, cubaan dengan perkara-perkara yang dikatakan azab dunia. Kesakitan itu juga ya, dikatakan sebagai azab dunia. Ya, kita sakit itu azab maknanya. Ya, kita sakit itu azab. Sakit itu dapat mengingatkan kita, menyedarkan kita. Sebab itu ya, kalau lepas tu ya, dia sehat, dia beriman, dia kembali beriman, oh alangkah baiknya. Tapi jangan sekejap je, ya. Dah sembuh bukan main. Ya, benar-benar dia taat. Lama-lama dah lupa balik. Jangan macam tu, ya. Kalau dapat biarlah berterusan. Itu dikatakan azab dunia dapat menyedarkan kita, ya, kembali kepada Allah Ta'ala, ya, dan beriman kepada Allah. Untungnya tu, kalau penyakit itu diberi kesempatan ada kesembuhan. Tapi seandainya ya, sakit itu membawa kematian Allah, ya, betapalah ruginya kehidupan kita. Dahlah kita hidup ya, asyik mengejar dunia yang tak ke mana, ya, akhirnya diri kita pun hancur, ya, dan kembali kepada Tuhan, ya, tanpa ada bekalan. Tak menyesal ke macam tu? Ya, sudah tentulah menyesal. Ya. Itu dikatakan ya, beruntung kalau seandainya sakit tadi memberi kesembuhan, terus dia ingat Allah, taubat kepada Allah. Jadi manusia yang beriman, yang pemurah, yang bersedekah, oh sudah tentulah itulah yang disukai atau diredai oleh Allah Ta'ala. Ya. Sebab kesempatan di dunia ini tak lama. Sekali ya, kesempatan hidup sekali. Ya. Baik, sama lagi ya, ayat yang 22. Waman azlamu, dan siapakah yang lebih zalim? Dan siapakah yang lebih zalim mimman daripada orang yang zukira telah diperingatkan ia, bi ayati rabbih, dengan ayat-ayat Tuhannya. Summa a'rada, kemudian telah berpaling ia. Anha, darinya. Inna, sesungguhnya kami, minal mujrimin, daripada orang-orang yang
berdosa. Muntakimun, yang bertindak balas. Semak semula. Waman azlamu mimman zukira bi ayati rabbi. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan ia dengan ayat-ayat Tuhan. Summa arada anha, kemudian telah berpaling ia darinya. Jawapannya apa? Jawapannya inilah manusia yang lebih zalim. Kan soalannya, siapakah yang lebih zalim? Siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan ia dengan ayat-ayat Tuhannya? Ya, orang yang diberi peringatan Al-Quran. Summa a'rada anha, kemudian telah berpaling ia darinya. Inilah manusia yang paling zalim. Diterangkan dalam ayat ini. Jadi kita kena jawab sendiri. Inilah manusia yang paling zalim. Inna minal mujrimina muntakimun. Sesungguhnya kami daripada orang-orang yang berdosa, yang bertindak balas. Siapa kami? Iaitu Allah. Allah bertindak balas terhadap orang-orang yang berdosa. Ya. Terutama orang-orang musyrikin. Ya, mereka diberi peringatan ayat-ayat Allah. Mereka berpaling daripada ayat-ayat Allah itu. Ya. Kalau kita sebagai orang Islam tapi keturunan orang Islam, penghayatan Islam tu sikit sangat. Ya, tapi bila dibagi peringatan dengan Al-Quran, kita melenting, kita lawan. Ya. Mana boleh ya, kita nak laksanakan hukum potong tangan, nanti habis semua tangan orang. Ini yang dikatakan a'rada anha. Dia berpaling darinya. Sedangkan Quran menyebut macam tu. Ya, kita sami'na wa ata'na lah. Kita dengar dan taat. Jangan membangkang. Kita bukan pegang hukum. Kita bukan sebagai pemerintah. Ya. Jadi kita suruh beriman dengan ayat Allah. Imanlah, janganlah tentang. Kita bukan ada kuasa nak melaksanakan hukum tu. Ada kuasa? Tak ada. Ya. Jadi apa salahnya kalau kita katakan sami'na wa ata'na, kami dengar, kami taat. Ini tak semua dia tentang mana boleh. Ya, Quran ni banyak tak adil lah. Ya, lelaki je lebih dapat bahagian, perempuan tak ada pun dapat sikit je perempuan. Mengeluh ya macam tu. Ya, ini dikatakan a'rada anha. Dia berpaling darinya daripada peringatan Quran itu. Ingat, ini digolongkan sebagai orang yang berdosa dan Allah bersifat menuntut bela atau bertindak balas. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Ataina, telah kami berikan. Musa akan Musa. Al-kitaba akan kitab. Fala takun, maka jangan engkau jadi. Fi miryatin, dalam keraguan. Min liqa'ihi, daripada bertemu dengannya. Wa ja'alnahu, dan telah kami jadikan akannya hudan, petunjuk, li Bani Israel, kepada Bani Israel. Ayat 24, wa ja'alna, dan telah kami jadikan
minhum daripada mereka. A'immatan, ketua-ketua. Yahtadun, mereka terpimpin. Mana tadi tinggal? Betul tak? Saya baca tadi. Yahtadun, mereka terpimpin. Bi amrina, dengan perintah kami. Lama manakala sabaru, telah sabar mereka. Wakanu, dan adalah mereka bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Yuqinun, mereka yakin. Biasa mak semula ya. Walaqad ataina Musal kitab, dan demi sungguhnya telah kami berikan akan Musa akan kitab, iaitu Taurat ya. Fala takun fi miryatim miliqai, maka jangan engkau jadi dalam keraguan daripada bertemu dengannya, iaitu bertemu dengan Allah. Wa ja'alnahu, dan telah kami jadikan akannya hudan, petunjuk, li Bani Israel, kepada Bani Israel. Jadi Allah Ta'ala ya, telah menjadikan ya, kitab Taurat itu sebagai petunjuk kepada ya, untuk Bani Israel. Mengikut tafsir, maka jangan engkau jadi dalam keraguan daripada bertemu dengannya. Maknanya maksudnya ialah ya, engkau di sini ialah Nabi, supaya jangan ragu bertemu dengannya. Ya. Nya di situ ya, balik kepada bertemu dengan Musa. Ya. Ketika Isra, ya, malam diisrakan Nabi, ya, Nabi bertemu dengan Musa. Jadi bertemu dengannya, nya itu Musa. Maknanya ya, tafsirannya ialah ketika Nabi diisrakan bertemu dengan Musa. Ya. Wa ja'alna minhum a'immah, dan telah kami jadikan daripada mereka a'immah, ketua-ketua. Mana Bani Israel ini banyak jadi ketua-ketua atau pemimpin-pemimpin. Yahduna, mereka ya, memimpin bi amrina, dengan perintah kami. Lama sabaru, manakala telah sabar mereka. Mana mereka sabar atas agama mereka dan ujian-ujian daripada musuh-musuh mereka. Wa kanu bi ayatina yuqinun, dan adalah mereka dengan ayat-ayat kami mereka yakin dengan ya, tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Itu mana ayat-ayat di sini. Ya, mana-mana tanda-tanda kekuasaan Allah. Baik, sambung lagi ayat yang ke-25. Inna, sesungguhnya, Rabbaka, Tuhan engkau, wa dia, yapsilu, ia putuskan, bainahum, di antara mereka, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Fima, pada apa yang, kanu, adalah mereka, fihi, padanya,
Yahtalifun, mereka perselisihkan. Ayat 26. Awalam, dan adakah tidak? Yahdi, ia pimpin. Lahum, bagi mereka. Kam, berapa banyakkah? Ahlakna, telah kami binasakan. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Minal kurun, daripada umat-umat. Yamsuna, mereka berjalan. Fi masakinihim, pada tempat-tempat tinggal mereka. Inna, bahawasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Afala, maka apakah tidak, yubsirun, mereka melihat. Saya masuk semula, ayat 26. Awalam yahdilahum kam ahlakna min qablihim minal qurun, dan adakah tidak mereka, ia pimpin bagi mereka, berapa banyakkah telah kami binasakan daripada sebelum mereka, daripada umat-umat. Yamshuna fi masakinihim, mereka berjalan pada tempat-tempat kediaman mereka. Maknanya belum sampai petunjuk kepada mereka bagaimana umat-umat yang dahulu Allah telah binasakan mereka. Ya, mereka berjalan pada tempat-tempat tinggal mereka. Ya, Allah binasakan mereka. Ya. Inna fi zalika la ayatin afala yasmaun. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda. Afala yasmaun, maka apakah tidak mereka mendengar nasihat, mendengar pengajaran. Awalam yarau annana, mana tadi? Saya baca mana ayat? Ayat 25 tak tertafsirkan. 25. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Ayat 25. Sesungguhnya Tuhan engkau ia putuskan di antara mereka pada hari kiamat. Bima kanu fiyah talifun, pada apa yang adalah mereka padanya mereka perselisihkan. Maknanya besok pada hari kiamat, ya Allah Ta'ala akan putuskan segala perkara yang mereka perselisihkan tentang agama di dunia ini. Ya, itulah mahkamah Allah Ta'ala. Okey, kita sambung lagi pada ayat 27 ya. Awalam, dan adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Anna, bahawasanya kami. Bahawasanya kami, nasuku, kami alirkan. Al-ma'a, akan air. Ilal ardi, ke bumi. Al-juruzi, yang tandus. Fanuhriju, lalu kami keluarkan.
bihi dengannya, zar'an akan tanaman. Ta'kulu ia makan, minhu daripadanya, an'amuhum oleh binatang-binatang ternak mereka, oleh binatang-binatang ternak mereka, wa anfusuhum dan diri-diri mereka. Afala, maka apakah tidak, yubsirun, mereka melihat. Ayat 28. Wa yaqulun, dan mereka berkata, mata, bilakah, hazal fathu, ini kemenangan, in kuntum, jika adalah kamu, shodiqin, orang-orang yang benar. Ayat semak dulu ya. Awalam yaro anna nasukul ma'a ilal ardil juruzi wa nukhriju bihi zara'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusum afala yubsirun. Dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya kami, kata Allah, kami alirkan akan air ke bumi yang dikatakan tandus, gersang, ya. Panuh riju, lalu kami keluarkan bi dengannya zar'an akan tanam-tanaman. Ta'kulu minhu an'amuhum, ia makan daripadanya oleh binatang-binatang ternak mereka, wa anfusuhum, dan diri-diri mereka. Afala yubsirun, maka apakah tidak mereka melihat? Ya. Ini mereka yang kufur dengan nikmat Allah. Ya. Dia tak nampak bahawa segala apa yang mereka miliki, yang mereka makan, termasuk binatang ternakan mereka, semua nikmat di hadapan mereka, dan mereka tak nampak kenikmat itu. Wa yaqulun, dan mereka berkata, mata hazal fathu, bilakah, bilakah ini kemenangan, in kuntum shodiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Mereka berkata, orang kafir ini kepada orang mukmin, bila kamu boleh berjaya, jika kamu menang. Macam itulah. Kalau jika kamu benar. Baik, kita sambung. Ayat 29. Kul, katakanlah oleh engkau, yaumal fathi, pada hari kemenangan, la yanfa'u, tidak ia bermanfaat, allazina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, imanuhum, oleh iman mereka, walahum, dan tidak mereka, yunzarun, mereka diberi tempoh. Fa'arid, ayat akhir 30. Fa'arid, maka berpalinglah oleh engkau. Maka berpalinglah oleh engkau, anhum, dari mereka.
Wantazir, dan tunggulah oleh engkau. Innahum, sesungguhnya mereka, muntazirun, orang-orang yang menunggu. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, yaumal fathi, pada hari kemenangan, la yanfa'ul lazina kafaru imanhum, tidak ia bermanfaat oleh orang-orang yang telah kafir mereka oleh iman mereka, walahum yunzarun, dan tidak mereka diberi tempoh. Ya. Maknanya, bila datang kemenangan, contohnya peperangan Badar adalah kemenangan buat orang Islam. Jadi orang kafir yang mati, ya, tak bermanfaat kepercayaan mereka lagi dah masa itu. Kalau nak beriman pun dah tak ada artinya lagi. Ya, dan masa itu tidak akan diberi tempoh lagi untuk mereka hidup. Ya. Pada masa itu, ya, mereka mati dalam keadaan ya, kafir. Fa'arid, maka berpalinglah oleh engkau anhum, dari mereka. Engkau ni Nabi. Maka berpalinglah oleh engkau ya Muhammad dari mereka. Dari mereka mana? Dari orang-orang ya kafir ini. Wantazir, dan tunggulah oleh engkau. Innahum muntazirun, sesungguhnya mereka orang yang menunggu. Maknanya, tunggulah saatnya Allah akan memberikan kemenangan kepadamu. Ya. Dan Allah akan menurunkan azab buat mereka. Mereka pun semuanya tengah menunggu. Jadi mereka juga tengah menunggu. Itulah akhir daripada surah As-Sajadah. Ya, jadi akan datang, ya, kita akan masuk kepada surah baru, iaitu suratul Ahzab. Ya. Jadi kita hari ini tidak ada pelajaran sorof, ya, sebab kita nak tamatkan surah As-Sajadah ni. Ya. Jadi tak kita tangguhkanlah pelajaran sorof dulu. Ya. Dan saya ucapkan doa sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa